Tulianza na wheelbarrow, mwelekeo haujulikani, tukaambiwa hatuna dira na maono. Kisha kiongozi alinena hadi tele jua katikati ya usiku, muujiza wa utaratibu, maisha ya baadaye safi na angavu. Tulifanya makosa na hatutayarudia. Tulifanya makosa na tutayarekebisha. Tulikusanywa kwenye basi la zamani la kuwazima, safari ya bati bovu likiwa na lebo ya wazi. Tunaenda Singapore ndani, lakini dereva hajue njia. Anashikilia tu usukani uliojaa kutu, na nyuma yake kuna makelele